سلامونه دویچ او پښتو جرمني په پښتو Das Obst چې دا میوو ته وایي Der Apfel مڼه Der Granatapfel انار Die Beeren ناک Die Orange نارنج Die Zitrone لیمو Die Banane کیله Die Wassermelone هندوانه Die Honigmelone خټکی Die Traube یا Weintrauben انګور Die Mango ام Die Blaubeere آسمانی بیره یا ګورګورو ته ورته شان Der Pfirsich شفتالو Die Ananas اناناس Die کیوي ته وایي Die Avocado Die Pflaume الچه Die Mandarine مالټه Die Aprikos زردالو Die Kirsche الوبالو Die Maulbeere توت Die Himbeere زری هغه پلو باندې چې وي Die Erdbeere زمیني توتان